Короче, начало похода ю МоцӀарар дӀа. Вот. Райби-гӀала ю, и дӀо хьагуш йолу башня. ЧӀогӀа йолуш. Замечаю, вот. Райби-гӀала. ХӀинца дӀа йолуш ю кхузахь ущелье. Иштта хаза метте хьа йолуш ю. Иштта дӀа деш ду гӀой дальше. Хьалла меттиган бац. КӀорга дуй цигахь? Рамзан, кеста вай некта мегаш ду. ХӀума дац. ХӀума дац, держать строй. Але, вай, вай, къайла долуш ду уже. Нормально. Хорошо, идём. А, всё уже. Машалла, хьала, хьала, лакхвай цу. Что, не, а я? О, ещё лежал. Сюда, сюда. Давай, давай, Мурат. А, куда, куда, это, давай, куда, куда? Разведка хьавеана. Вон шайна хьабохуш бу тӀехь. Хьабохуш бу, хьабохуш бу. ХӀокхе хьакхача чӀогӀа сюрприз дан йолу царна. ХӀокху чӀогӀа оза ду. Или прыгать надо, или плавать. Давай! Аллаху акбар! Олам ца чӀус я валя, а, здорово! Я! Ой, вообще! Запас яла юьсига иштта. Юде. Сашко не сдаётся, да? Пошёл первый бой. Ген дӀакхосса вола, Ӏумар. Рамзан, жима хьата, снимать дийр дара ас. Хотя хила мега. Аре, вай! Ва, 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 ва! ДоьлхуШ ду, иншалла. Пока цӀа доьлхуш ду. Хьайвале, Мишка, Мишка.